Bana ba Nzambi, tudi tupetana kabidi lelu wa matuku abidi a ngondo mitanu bua tuetu kutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tudi tusengelela bana betu bonso bua tudifila bomumue mu nyuma muimpe wakatuteka bu wakatutekela bu, bu mulombodi. Tudi tudifila ne mioyo yetu bonso popamue patudi balombodibue ne musambu kudi muanetu Kabangu Wini. Eyo, tuasakidilayi bana betu bua tuetu kuikala nenu popamue mu nyuma. Nunku lelu katuena ne mamanyisha mene a bungi menemene nansha, kadi butudi nabu mbua kuvuluija bana betu bua se, bantu badi bikalangana ne misambu kampanda yetu ya kale, nunku badi anu mua kututumina, tudi mua kala tuimbisha dikondo tshikondo tshitudi tutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba. Nunku badi mua kututumina ku nshinga nomba isatu tshijengu isambombo tshitema isatu tshijengu isatu ibidi itanu ibidi 306 930 32 52 au malu atuakadi nawu misangu ya bungi netutamba kabidi kuamba bua ne katuyi tupua muoyo mu bitendelelu bietu nansha mu bisokomenu bietu bua kushiya ditunga dietu dia Congo ne mukalenge wetu mu bianza bia Nzambi ne baminyampala badibu basungula kabidi. Nunku bua bualu ebu, bua tuetu kubanga, netuimbe musambu wa bonso udi nomba 260, musambu udi nomba 260 mu mukanda wa misambu. Bantu badi mua kutangila bua tuetu kuimba musambu popamue. Tudi tusakidila kabidi tungimba tuetu bena chorale munene wa Kinshasa udi badi batukuatshisha misangu ya bungi ne misambu idibu bimba itulombola mu bantu bonso. Nunku bua bualu ebu netulombe Nzambi bua Nyuma ikale munkatshi muetu atulombole bua Diyi dia Nzambi mu kudibala ne mu kudijingulula kabidi. Tulombayi kudi Tatu wetu udi mu diulu, Tatu wa Mukelenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu kabidi. Edi ndiyi ditutu tukulomba nadi misangu yonso. wewe bu Tatu wetu, bualu bua Muanebe Yesu Kilisto wakatuleja nunku. Tshikondo tshidi utuambila bua ne, nyayi kua Tatu ne kua Tatu wenu. Etshi ntshikondo tshituakumanya bua ne, Tatu wetu udi mu diulu. Nunku diba edi patudi binyike mitu yetu, tutu kubikila bua wewe ututumine nyuma webe, nyuma webe atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kumvua kabidi kua diyi dia Nzambi. Nyuma webe atujunguluile mene mene mene. Nabo bonso badi kule badi mua kala batuteleja tutendelela nabu popamue. Nyuma webe ikala kudibu kabidi. Nyuma webe akangule mitshima yabu bua bumvu diyi edi ne diyi dine dienze midimu mudimu munda mua mitshima yabu. Tutukulomba nunku mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Bana ba Nzambi, bu muntu ngambulule bikondo bionso bua ne mesu etu kaatshiena amona kabidi bimpe, kadi netutete kubala mu mukanda wetu wa tshiluba mu mukanda wa Misambu chapitre wandi 128 mvese wa kumpala ne mvese muibidi, mvese wa kumudilu ne mvese muibidi. Mutu wa mukanda udi wamba ne, diakalengele ne tunkanunuinu bidi bifuma kudi Yehowa. Mvese wa kumudilu udi wamba ne, bikale Yehowa kayi wasa nzubu, badi bamuasa badi bakuata mudimu eu patupu. Bikale Yehowa kayi ulama musoko, mutentekedi udi utabala patupu. Ebu mbualu bua patupu ne nudi nubika patshiatshia, nudi nunenga pa kulala butuku. Nudi nudia bidia binuakukuatshila mudimu mukole, bualu bua yeye udi ubifila kudi bananga bandi patshidibo balala tulu. Bikala Yehowa kayi wasa nzubu, badi bamuasa badi bakuata mudimu eu patupu. Bikala Yehowa kayi ulama musoko, mutentekedi udi utabala. Mutentekedi udi utabala patupu. Edi ndi dia Nzambi. Amen. On va essayer de lire aussi dans l'Ancien Testament. Psaume 126, verset 1, chapitre 127, chapitre 127, verset 1 et 2. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne, il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, c'est celui qui la garde veille en vain. C'est la parole du Seigneur. Amen. Twakumva kubala kua mukanda wa Nzambi nunku nituanji kumvua musambu kabidi bua kumpala kua kua kuanji kumvua bintu bionso. Ditalala didi amu difuma kudi Nzambi. Nzambi wakasungila bena Isalele ku malu makole onso akadi abakuata. Bana ba Kongo badi badila bua kupeta ditalala, basomba ne ditalala mu buloba buabu, buloba budi Nzambi mubapeshe. Ditalala dilele difuma kudi Nzambi. Nansha udi utulaya dinushiya ditalala kambu mudi ba pa buloba. Afrika mujima ditalala kadiena bantu badi batata badi babanda anu bua bingoma kadi tulomba ditalala kudi Nzambi. Tulombayi bonso buetu ditalala kudi Nzambi wa kulu, ditalala dikala mu ditunga dia Kongo, ditalala dikala mu buloba bua Afrika miaba yonso, bana ba Afrika, bana ba Kongo bikala ne disanka mu buloba buabu. Atutshimuine mvita kudi bena midima bonso. Anu wewe, Mufuki wetu, Mutupeshi wa ditalala. Eyowa, tudi tusakidila tshisumbu tshia Tatu Kasenda ne Tatu Dikangu bua misambu ya mimpe idi itukuatshisha mu bikondo bionso. Misambu yabu idi itukuatshisha menemene. Bana ba Nzambi, netu tudi mu tshitupa katataka tshia kuvua kujingulula kua Diyi dia Nzambi. Bu mudi biamu ebi kabiena bikengela bua tushala mutantshi mule, tudi tuenza tshidi babikila mu français ne resume mu tshikosu, tuakule meyi makese, tshiena-bualu, bantu bumvua, nyuma natamba kunujunguluila malu makuabu. Tuakubala mu mukanda wa Misambu nshapita 218, nangananga mu mvese wende wa kumpala ne wa kumpala mudi tshiena-bualu. Bikala Yehowa ke kayi wasa nzubu, badi bamuasa badi bakuata mudimu eu patupu. Bikala Yehowa kayi ulama musoko, mutentekedi udi utabala patupu. Bana ba Nzambi, bualu buetu lelu, diyi dietu anyi ntopika wetu udi wamba ne, Nzambi udi udifila mu malu a musoko. Nzambi udi udifila mu malu a musoko. Kadi wamba bua ne bikala yeye kena ulama musoko, nsentedi idi ipumba tulu patupu. Bikala Yehowa kayi wasa musoko, badi bamuasa badi bakuata mudimu patupu. Mbuena kuamba ne Nzambi udi udifila mu malu a musoko. Diyi dietu dia lelu didi pa malu a musoko, mudi bena Mfransa babikila ne affaires de la cite, affaires de la ville, malu a musoko. Kakuena muntu pa buloba udi kayi ne musoko wabu nansha. Kakuena muntu udi mua kuamba ne meme tshiena ne musoko. Muntu ne muntu udi pa buloba apa udi ne musoko wabu. Nansha bituikala munda mua ditunga, muntu ne muntu udi ne ditunga dia kuabu menemene kuakamulelabu. Muntu yonso udi ne musoko wabu. Musoko ne musoko udi ne malu andi anyi malu abo. Chaque pays, chaque ville, cité a ses propres affaires. Musoko ne musoko udi ne malu abo, malu a kusungula misangu mikuabo balombodi. Musoko ne musoko udi ne malu awu, malu a kusungula bakuidi. Musoko ne musoko udi ne malu awu, malu a kusungula banzuji. Musoko musoko udi ne malu awu, malu a kulama ditunga, malu a kuludika ditunga, a malu onso, malu a musoko, mushindu udi bantu mua kudia mu musoko, mushindu udi bantu mua kuikala ne ditalala mu musoko, a malu adi nawu ditunga, malu adi nawu musoko onso wa pa buloba. Nunku nakusungula bua ne tuibanyangane diyi edi bualu bua misangu ya bungi mushindu wakatutuadilabu bualu bua musoko kudi bantu bakatukuata mu bupika badi bena France bamba ne bakolonisatere misangu mikuabu kabakatamba kutuleja butoke menemene pa bualu bua musoko, malu a musoko. Malu a onso ke adi bamanyi ba mikanda ba, babikila ne polis mu tshiena Lomo, mu tshiena Angelika, mu tshiena Angelika babikila politikos. Mu kukudimuna kua muaku mu tshiluba nguamba ne malu a ditunga adi bena Fransa balua kuamba bobu ne politike. Bualu bua tshintu etu kumona bu ne bantu badi bamona bu ne ntshintu tshibi. Mushindu wakatumvuijabu bualu bua tuakadi tutshidi ne bilengulengu ku mesu, katuyi bamanye bua ne diyi edi didi diamba tshinganyi. Bua meme kunumvuija bimpe, tuanji kupingana pakadi batoka mene anyi bakatukuata mu bupika kabayi banji kulua mu matunga etu, bankambua betu mu misoko yetu, tuakadi ne tupangu, bantu bakadi ne balombodi, tuakadi ne balombodi, bamfumu ne babindondi. Malu a onso bantu bakadi badifila ne bana ne bakulumpa balama musoko wabu bua bena bua baluishi kabalu kubabuelela. A malu adibu bamba ne police, malu a ditunga, malu a musoko. Kadi bu muakatumonabu kudi bantu bakalua bua kutukuata mu bupika misangu mikuabu, kabakasua kutuleja munya ku bualu ebu. Bakuamba ne, Binuenza bualu ebu bua politike ntshididi, nuenu kanuena kanuena mua kuenza bualu bua kabiena Nzambi kena musue malu bu nanku. Kadi malu bu nanku kaakadi malelela nansha, bualu bua Nzambi yeye nkayende udi udifila mu malu a musoko. Bituatangila Paulo misangu ya bungi mulonga ku Atene, mulonga miaba ya bungi utudi bamanye Paulo tuamba mu mukanda mene. Misangu ya bungi bantu bamanyi bapiluke badi basue kukeba muji udi babikila ne racine wa tshidibu babikila ne demokrasi mu bena Ngelika wa kale. Mu Ngelika mudi babikila Grece antique, nangananga mu Athene. Mu Athene muakadi mupostolo Paulo mulonge tulasa tuende tua bungi. Badi bamba nunku mu muakulu wa Mfalanse bua kumvuija bimpe, Democratie directe d'Athènes de l'époque était de la participation démocratique aux affaires de la cité. La démocratie athénienne était une forme de participation populaire des citoyens à la gestion de la cité, à la gestion des polices. Police tshikala communauté, tshikala musoko, tshikala ditunga. Nzambi udi udifila mu malu a musoko. Nunku bua bualu ebu nakusua bua ne tubanyangane ne bana betu bualu ebu, bua ne padi Nzambi nkayende udifila mu malu a musoko, tuetu bantu butudi nabu mbua kudifila mu malu a musoko wetu, bua kumona ne tudi mua kulama musoko wetu mushindu kayi. Padi bantu kabena badifila mu malu a musoko wabu, benyi badi bafuma kule balua kunusombela mu musoko, kanuyi batangile bimpe, badi banunyenga musoko. Bualu bua nuenu bonso nudi nutshina nuamba ne, To, bualu bua bakututuadila diyi mu muakulu udi kauyi wetu. Muakulu au mu kukudimuna kua muaku wetu udi wamba se, kudifila mu malu a musoko. Muntu kayi udi kayi mua kudifila mu malu a musoko wabu? Tudi bamanye nansha patudi ne misoko ya kwetu idi babikila mu Falansa ne village, bantu bonso badi badifila padibu ne bibilu. Udi umona bantu bonso badi balua basomba muaba umue, bamba meyi abu, bangata mapangadika abu muaba umue. Kudifila mu malu a musoko. Padi bantu kabena badifila mu malu abu a musoko, bikale benyi badi balua badi balua kunuangata musoko wenu. Nunku tshiena nya kula nansha, tupingane anu mu musoko, bualu bua ndi muambe bua ne, misangu ya bungi pandi nyisha diyi dia Nzambi bu nunku, ndi ngamba mu tshikoso malu makese mu mukanda wa Nzambi, kadi mpingane bimfuanyi bia bungi tuikale tubifila kuetu. Tudi tumona lelu musoko wetu wa Congo Bantu badi ne lutatu, bantu badi ne mvita, batangalake eku ne eku, bualu bua misangu ya bungi lusa luetu ludi lutulelela dikenga. Bualu bua bantu nudi nutshina bua ne bambi ba Nzambi ne to katuena mua kwa kadi binuikala kanuena nuleja bantu malu a musoko malelela, bualu bua katuena anu mua kuakula malu a mu diulu mutudi katuyi banji kuya nansha. Bualu bua Yesu udi wamba ne, nudi nudifila bikole anu mu malu a mu diulu, a pa buloba kanuyi banji kukokesha. A pa buloba mbua ne tutamba kuteka. ntema yetu mu malu a ditunga, mu malu a musoko, kadi mu buimpe. Ki nkudifila mu malu a musoko bua kuiba bintu bia ditunga, ki mbua kudifila mu malu a musoko bua kunyanga ditunga, ki mbua kudifila malu a musoko bua kuluisha mukalenga udi Nzambi muteka ku disua diende. Muntu ne muntu butudi nabu mbua kudifila mu malu a musoko, mu malu mimpe, bua kukuatshisha bakuabu, bua kukuatshisha minyampala idibu basungule, bua kukuatshisha mulombodi wetu, mfumu wa ditunga. Mu musoko ne musoko, bantu badi ne bua kudifila mu malu a musoko wabu. Kadi teleja Nzambi yeye Mufuki, bualu bua udi wamba ne, Bikala meme tshiena ndama musoko, balami ba musoko badi bapumba tulu patupu. Bikala meme tshiena ngasa musoko, badi bamuasa badi biabo bamuasa tshianana. Nzambi udi udileja bu muibaki wa musoko ne mulami wawu kabidi menemene. Udi wibaka nzubu ne misoko, kena wasa musoko anu ne mabue nansha kakese, kadi udi wasa musoko mene ne tunkanunuinu, bua ne badi babikila mu Mfalansa ne ba descendants, bua bikondo bilualua bamanye mua kulama musoko wabo. Tudi tumona matunga a bungi adi aleja meji bua se, kudilama bidi bikengela kuasa bibumba bile, kuikala ne biluilu bia bia mishindu mishilashilangane bua kuluangana ne baluishi bikala badi balua kutudi, kadi kabayi bela meji ku di Nzambi bua ne Nzambi yeye ki musungudi, ki mulami, ki muashi wa musoko. Bu mutuakumona Mukalenge, ebu bualu netuikale tubuamba matuku onso a muoyo wetu, yeye wakuangata ditunga. Wakudifila mu bianza bia Nzambi, bualu wakumanya ne mulami wa musoko udi yeye, muibaki mulelela udi yeye, udi mua kutuluila mvita milelela udi yeye, wakuangata wakubifila munda mua tshianza tshia Nzambi. Bualu kayi diyi dilualu kutudi? Diyi dilualu kutudi mbua se tumanye ne bu bana ba ditunga comme les citoyens d'une cité butudi nabu mbua kudifila mu malu a musoko wetu, mu malu a ditunga dietu, mushindu wa kulama bualu bua ke tshidi babikila police nkuamba ne mushindu wa kulama ne kuludika ditunga dienu. Kakuena bualu bubi anyi mpekatu ku bualu abu bu muakatutuadilabu bikondo bia kale nansha. Bambi ba Nzambi butudi nabu mbua kuleja bantu bulelela. Bualu bikala mu ditunga mudi mvita, kakuena muntu waya mu tshitendelelu bua kutendelela. Mushindu kayi utudi mua kuikala bena nkristo patudi ne nzala? Nzala mikalamu, tulue kuambila bantu ne, tuyaye, tuyaye, tuyaye kulomba, tudi mu tshijila, tuenze matuku muanda mutekete, matuku muanda mukulu ne nzala munda. Bena Isalele bakadi benze nanku, kadi padi bajikija bakadi ne mabele ne buitshi biakadibu banua ne disanka, bualu bua bakadi mu ditalala, bakadi bamanye mua kulomba Nzambi. Nunku bua bualu ebu tudi nabu mbua tuetu kuyisha bana ba Nzambi bua ne badifile mu malu a ditunga, kulama ditunga mu buimpe, kakuyi kuiba bintu bia ditunga, kakuyi bua kukina bakuabu, kakuyi bua ku, ku, kushiminyina bantu bakuabu malu, kadi kuwenza mu ditalala ne mu dinanga bu bana ba ditunga dimue. Nunku bua bualu ebu ke butudi basue diba adi Yehowa udi manya mua kunupa bulami, kunulama ne ku kunupa budishikaminyi buenu. Bua bualu nakusu kunuimbila ka musambu ka kale ne nuimbila ka mvese nansha kamue. Nakanutangalaja mbua bubi buenu panuakantombokela nuenu ne bankambua benu. Nakanutumina makenga makole bua nuenu bantu numanye njila yanyi, nundonde tshiendelele. Panuakudimuna mioyo ne panuapingana, nenusangishayi pamue kunua kutangalaka. Nenupe dikisha, nenupe bumpianyi bua buloba buenu. Bena Kongo, panukudimuna mioyo ne panuapingana, nenusangishayi pamue kunua kutangalaka, nenupe dikisha. Nenupe bumpianyi bua buloba buenu. Bena Kasai, panuakudimuna mioyo ne panuapingana, nenusangishayi pamue kunua kutangalaka, nenupe dikisha, nenupe bumpianyi bua buloba buenu. Bantu badi badila ditunga dietu, baluishi bakutubuelela, baluishi badi batukengesha, bualu bua bubanji budibu banupeshe, budibu batupeshe budi bua bungi. Kadi bikala tuetu katuena tutabalela ditunga dietu, katuena bamanye mua kudifila malu a ditunga, baluishi nebatunyenga ditunga dietu. Tuditekayi muaba umue mu tshintu tshimue, bu mudi Mukalenge wetu utulomba bua ne, bobumue bua ditunga dietu netutshimuna baluishi mvita. Nansha munkatshi mua bena Isalele muomu nkayabu muakadi baluishi baluisha Mose, muomu malu atshidi kutona katataka butudi nabu mbua kulomba Nzambi butuku ne munya. Nzambi udi udifila mu malu a misoko yetu. Diye ditukuatshishe mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukelenge wetu, tudi kumpala kuebe, tudi tukusakidila bualu bua witabuja bua kutuyisha mu tshikondo etshi. Diyi edi dikuama mamuma munda mua mitshima yetu. Butudi nabu mbua kumanya ne bantu ne bantu badi ne ditunga diabu, bantu badi ne misoko yabu. Butudi nabu mbua kudifila mu malu a musoko bua kulama ne bua kuludika bua bantu bikale ne ditalala munda mua musoko. Wewe udi tshilejelu tshilelela, bualu bua wakutuleja mushindu udi ulama, biwikala kuena ulama sente didi dipumba tulu patupu. Bua bualu ebu tutushiye mukelenge wa ditunga munda mua tshianza tshiebe, tutushiye baminyampala bakusungudibua munda mua tshianza tshiebe, wabapa lungenyi ne meji, balombole bantu bebe. Tuituloshiye kabidi ditunga dia Afrika mujima munda mua tshianza tshiebe, ne buloba bujima bua aba bonso badi bakutekemena. Ikala Nzambi wabu ne Nzambi wetu kabidi, mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Katataka kudiye udi meme mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Bua Mukelenge Yesu Kilisto ikale bukole ne butumbi kunudi mu bikondo bionso, lelu too ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe.